Gomendalandak gambas tengah-tengah kali bubunta karina. Sekali dalam seumur hidup, olah sempat kedua kali. Izin dadah kam pas kari karena nani merukaro rende. Tertinggal-tinggal kam karina ada karena sungkut karo margana. Sarat dalinin kam karina ngayak kuanak berukari. Gelah bere kendukung benih pensayona. Gelah kasakai surah-surah baberendu nani merukaro tinting margana. Gelah lampas pagi resumpa kenanak ilanya nak deberu. Iya masih leban landak nana dekaro. Mama ginting gelah tatap kali memunte karinana. Gelah seh pasu-pasu naman badu. Iya Gosok pak sana mangkangkan ibu kami karo mergana sikap-sikap. Karena ada arah impal kami. Lebe.
singalo bre-bre kembaran bergana. Mama iti ras kita duana Litsi entebue pe pagi olah si kita sirah Iyang sirjabandana isambaridu ke Laguna. Sayang si manis nawan ya. Iya. Genca kali bubu singalo bre-bre sikap-sikap kam kali bubu singalo perinin terus kali bubu sing kali bubu dah benar. Bagi nama iti kita pagi nana misa surah-suran taras kalau kita Ngelanjuti kam kali bubu buang kami singalo perkebun. Kali bubu singalo perkebun. Sangap kalau kita pagi encari luah tonto pagi si bahuli gelah gerina kade-kade banci si dahi Genca singalo perkebun harus sikap-sikap kita anak baru. pagi bulan matahari sangap kelubir gani-gani si kelengan bagi dube kita erjanji Iya, mantan anak baru. Anak baru karo bergana. Membanci kita ke tengah, bose panggota. Baranade tepundu berekaro kena sayang si manisna sayang kelaku sayang mama iting kena aku sayang berekaro sayang si manisna
untuk anak Bro Ginting. Mari. Di gandia kita banci jumpa kurang nande karongku tedah kudu memang bandu turang lanai kepoterala mama ginting tada ateku kena ku sayangi kangen suari kam jadi ingatanku kudu ibas nipingku lalapku terbayang-bayang jumpa kita duanya mama ginting tada hatiku kena ku sayangi kangen adi surah-surah pusuku kami pepagi sing melengi aku gejam kendulabas pusurku adi banci ulang nai dua ukur kamkal ngencam mama ginting ibas pusuku kamkal ngencam sayang ibas pusuku Ya, kerja oleh anak Bro Ginting dan anak Bro Menteri. Anak kuda teman meriah. Iya, syukur Ginting Peragaan aku masih kalau nade karo nanti mutar kiri ke mutar kanan, oke? Iya. Mutar kanan Mama Gintingnya. Sekali lagi, putar kiri. Langsung salihkan karimis bangkote setelah bahasa kami nanti berukaro. Asak nade karo. Jongkok kita jongkok. Jongkok. Semangat. Cer. Naik ke atas. Asak lagi mutar.
Ginting Bergana. Apa yang kami impal Mama Ginting kusena kam ladeki Mama Ginting apa impalna? Balik. Lalit. Asak terus. Nade Karo jangan mau kalah. Asak terus Nade Karo. Asak lagi. Jongkok lidahnya. Ser. Naik. Udah capek. Kamu udah capek? Belum kan? Hajar terus. Talu Mama Ginting umana dia berukaharo. Mama Ginting golati. Hajar terus. Semangat dia semangat. Semangat. Asak semangat. Udah capek ya. Udah capek. Oh gonggonya. Ego dua ada lagi. Bagian pengantin kami Ginting Margana Rasnade Berukaro Pasuari segaledah tu gedang tu pengantin kami Pengadika meladak kami labau pangkas pukuna kari Eman bandu kami perkibut kami Ginting Margana Atur-atur tu gendangan nasir jabatan Atur. Saimara ke rumah tadi. Jangan dulu pergi, salaman dulu ya. Salaman. Cium tangannya lah.